Если чужеземец ты на кавказские хребты пожелаешь вдруг взглянуть, нам сюда на правый путь. Весь без борозды Кавказ, только знай один лишь раз, вскрикнешь ты: вот это рай, видя наш вайнахов край. Весь без борозды Кавказ, только знай один лишь раз, вскрикнешь ты: вот это рай, видя наш вайнахов край. Мудрость есть в горах, всем делам мудрость в старцы вот кто. Если встретишь на пути самый мудрый старц среди, знай, что пред тобой они, сила, ум и честь Чечни. Если встретишь на пути самый мудрый старц среди, знай, что пред тобой они, сила, ум и честь Чечни. Видеосъёмки шуна. Оу, оу. Ӏийса, Ӏийса, ахь дийца хӀун хуьлу цигахь? Дела да, иза ву яра аша шеди. Дела да, бех бац, муха хилча. Вицда, ден жимет разела, цхьана шу, ну. ИбрахӀим. Хизар, хӀара хӀун меттиг ю элира? ХӀара ГӀозан олуш ю. ГӀозан. Меттиг лаха ГӀозан олуш отар лаьттан тӀаккхий. Иштта. ХӀара ГӀозан олу меттехь ду боху Хизарс. ИбрахӀим, дечкам а даьккхина хьуна дика. Цундела тасавелла волуш ву со. Жижиг доуьйтур дара. Жижиг хьан доуьйтур дац исламца? Ислам дуур дац. Ислам вейла. Иштта, галанчура де. Экскурсия. Эр дияш лани, ялхарадам. Фортан гистиш лани. Бо баьккхина, хьадаьхкина вагончик шоша ду тхо. ХӀун хала. Кечмеш беш. Ламаш дина. Иштта дагӀаз. ХӀокху и ву йити, хьажан йиту. Им яц, кхин. Хат, шрик. Ца, има лакха хьалаьлла. Лакха хьалаьлла. Иса. Ибрахим, как обычно. Вот, вот что он. Дела Иса. Кхин мел веха ца ва. Хьан виъанчийра съёмкаш ца яхь.